Commencez par ce précieux but. Quelle est votre impression? راني فرحان parce que c'est mon premier but avec JSK. Les derniers matchs راتيت les occasions. اليوم الحمد لله حبت تدخل وراني فرحان، وجيت هنا باش نعاون l'équipe، باش نزيد plus l'équipe، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نزيدو نكملو مع هذا ال rythme وهذا la victoire. زكريا، سجلت اول اهدافك مع شباب القبائل. أنا فرحان parce que العام اللي فات ما قديناش نكملوا championnat على جال كورونا. من رجعت من la blessure juste حبسنا على جال كورونا، وهذا العام ما درتش les préparations parce que كنت في l'Espagne، ما قديتش ندخل l'Algérie وجيت بلا préparation. جاتني شوية صعيبة parce que تعاودت بليسيت في وهران، ضربت un mois blessé parce que زادت فيا من la cheville، رجعت لل talon وطولت فيها. ودوك الحمد لله قعدت نقدر بال rythme تاع les matchs وقعدت نقدر la forme physique تاعي. باش نروح جات شهية باش تزيد تماركي. ان شاء الله. Un message en espagnol pour les supporters de la JSK. En español. Allez, un message en espagnol. Estoy muy contento de estar aquí en la JSK. Espero aportar todo lo que tengo dentro del campo y espero a los aficionados poder devolverles el cariño que me han dado. Okay.